Хьан висвелийтахьа, Кошмар, хьан висъе валийтахьа. Хьан цӀе, фамили ала, Кошмар аьлча, суна цхьа тамашийна хетий. Ислам ву, Акуев Ислам ву со, ца вевзаш ву. А, Акуев Ислам ву, хьан дийца дац, Кошмар аьлча, суна Кошмар ца вевзаш ву. Са заблокировать ма ви ахьа вайна. Кхунца къамелаш дан хан ма хуьлу. Ган, иштта, первый раз, ден, зайне ваьлча, ден, цхьа иштта жим началем, цхьа жим иштта буьйхам эле, хӀо тӀаккха кхидӀа иштта нормально къамел деш волу дера, иштта заблокировать веш. А, первый раз, я просто аш называю, царах къаьхьа де ду, оха тхайчарах къаьхьа де ду, цигахь ма дан катти. Фантазировать деш вай, преувеличивать ма дай, просто логически ойла, хьажа а чохь ву и ялх стаг, и ялх стаг дӀа ца ваккхало аьлла хетий. Не, ну, дӀаваккхалар, ца ваккхалар, и дац коьрта. Уьш ша Аллахьан лайш хилар, и ду коьрта. Кху системехь дерг, ца хилча, соьга хатта, ФСБ дерг, любой, вайшин сан кот. Всё, всё. Просто КТО, я. КТО, я хилик. Да, ну, коьрта и ма дац, коьрта уьш ша ден Аллахьан лайш бу, уьш ша Аллахьан мостагӀий бу. И ду коьрта. Хилла. Со нийса хац, Дала къастор ву. Ну, в любом случае, гӀазкхий ФСБ нийса хуьлийла ма дац, керста ма бу уьш. Уьш нийса хуьлийла дуй? Ну, ФСБ, я сонца я хуьлийла. Не, керста нийса хуьлийла дуй, Ислам? Суна хӀинца цигахь чу воцуш керста вуй ца хаьа суна. Не, ас вообще керста саг бац, цу чу ваханарг ца вуьйцу ас. Вообще ша керста саг вац, иза керста вуй, иза даима жоьжахатехь хир волуш вуй иза. Ну, керст стаг хӀинца, ша вега керст стаг вара аьлла, под одну гребёнку, иштта иза нийса. Ас, керст, ас ша вега керст ца боху ас, дац. Именно керст саг вац, Аллах ца тешаш волу саг. Иза гӀо саг ма вуй, вуй. А, гу де, ас цунна ма ца боху. Вот, уьш шу цхьана рядехь ду-кх даккха, иза тамашийна ца хета шуна, Дела, хьажа, и керст нах тхан агӀо бу олий, цхьа тамашийна ца хета шуна. Ахьмад-Хьаьжа, новкъахь ву со. Аса ша дерг а леладеш дерг кху нахала тӀаккха гой аш, лела ма тойташ, аш Мерседес эцахь, ас цхьаъ вийна эцна боху ду, аш ца дина. Не, и дита, не, главное, Ахьмад-Хьаьжа некъа гӀо. Эца Ахьмад-Хьаьжа некъа тӀе хьалхаваьлла Рамзан ву, Патриот ву, Демилханов ву, хӀунда динаш бу. Цара и цхьа жимма дакъа ца до шуна дац и шаьш леладечу хӀума. Да. Абу Зайд. Да. Хьан олу, муха Ӏаш ву хьажахь? Не, хьо муха Ӏаш ву хаьа суна, нормально Ӏаш ву дац. Хьай десятка дохуш. Хьай кафе чохь Ӏаш дац, типа, хуьлий. Хозяин, десятка догу, маза лелош, тхан дас лелош машен ю, тхан да пчеловод ву. Со и десятка хоьхкуш вац, соьга хӀун де боху, Дела. Са чу дуьйцу аьлла, зеношна ца юттахь. Бизнес ю, ва, ша дерг ду сан, соьга хӀун де боху. Машен ю я, Ислам? Машен дӀайоьхкира хьо, сан дузай. Аса-м, иза-м, Рамзан са поддержка хӀунда ца йо те аьлла бара аса-м дац. И Исламах кошмар олу олий? ШайтӀа кошмар ву. Да, представь, дем ял чӀогӀа уьш хиларца кошмар ву. Кошмар аьлла дӀавазор вацара, Акуев Ислам аьлла вазина вара царинца, кошмар аьлла дӀавазор. Нохчийчохь волуш, Европехь кхунна цӀе яьккхича дац, шайтӀанаш оьгӀазбоху ца ца сочу. Дела, иза пуьчча бу моьттуш хьуна со дац. Иза бакъдолчух тера хета суна. Пуьчча бу моьттуш, сабар де, Ислам. Ва хьо хьан вор ву аьлла, хьо кхин вистхуьлуш ма вац со дац, хьо хьан ва, хьо хьан кхаьчча хилийш ма ву. ВогӀу, ала ас, один на один вайш, вад ву шад, вогӀу, тахана кхана ца аьллера со вале, тахана со цхьа деш вара, со цхьа гӀуллакх деш вара. Мухьаммад, со цхьа укхунах кхера ца велларг ву, Европе а волуш, кхидӀа шайга кхера велларг, да? Получается. Не, хӀара акхо ша цхьаъ тӀе вогӀу аьлла, тхойшинна цхьа къамел хила, юха цхьа вопрос безопасности, са сайн лелаш яц, со къотӀалгӀина хила, шу неизвестность дӀавоьду, со мича ву дан ца хууш, со цхьа, хӀара ша тӀе вогӀуш, оццул дӀаваха, ша цхьаъ тӀе ца вогӀу. Со цхьаъ, ас вай ала ма аьлла, Ислам, дац, со цхьаъ боху. ВогӀур вац ца боху, ас вогӀур вац ца боху, суна дӀаяккха, кхунна цхьанна ма чот еш дац вай. Со вац, со хаттахь, со вовшахча, цхьанна ма ца яй. Йина яц хӀара ха йоккхуш. Вайн цо хьакхаьчча гуш хир ду кхунна Дала мукъ лахь. Файзуллах боху вайза. Тас къамелаш дагцан чу кхийсан, нийса хетан цо боху.